Bonjour à tous et bienvenue dans l'artiste de la semaine, parce que l'artiste que l'on va recevoir aujourd'hui, là, il nous vient de l'ouest de l'île de la Réunion. Il s'appelle Dial Seggae, Georges Marie. Bonjour Jean-Marie. Bonjour Jean-Claude. Koman i lé ? La mèm, dousman, i éséy, i éséy, i ral le diab par la ké, mé li lé la mèm. Ral le diab par la ké, mé tout le moun i apèl aou Dial Seggae. Voilà, exactement, ouais. Dial Seggae. Ouais. Georges Marie, sé rienk bann lé zintim, à la limite. Plus ou moins, ouais, ouais, plus lé zintim, ouais. Lé plis lé zintim. Mé mèm, konm la mèm mon fami i apèl amoin Dial. I apèl aou Dial ? Ouais, ben. Hein. É Dial Seggae, Dial Seggae, sé koi ? Sé Seggae, bon, nou koné, mé Dial. Dial, ben, i vé dir, ouais, in afèr lé valab. Ah bon ? Ouais. Mé té koné pa sa, moin. Ah bon ? Mé lé bizar. Dial. Dial lé valab, mé la fé lé Dial lé valab. Ah bon ? É moin té in boug, moin té ador seggae avan, donk la fé Dial Seggae. Ah, dakor. É vé dir ke dopi avan, ou té fé ésansièlman du seggae ? Ma touzour èm seggae, moin. Ouais. A la baz, dopi dan tan, Progression, Manou, tousala. Ouais, na éséyé. Voilà, tout bann afèr la, voilà. É avan, o débi, moin té fé ke du seggae. Ouais, hein. Apré, mon promié maxi CD ke ma sorti an 2007, la, ti lavé seggae. É mavé mèt in séga love é in séga osi. Ouais. Mé apré, konm moin té fé, dizon, la plipar, pa tro podium, moin té fé plis trik privé, tu vois. É seggae dan dé trik privé, anfin, mi vé dir o mariaz, in trik konmsa, i pas pa tro. Ah, dakor. Donk, ma voulu alé in pé dan le groove, ke demoun i fé in ti pé, lé dansan osi, tu vois. Ouais, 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 ouais. Seggae, sé koi, plis dan lèt 2 zèr, 3 zèr du matin. Ouais, sé vré, néna in piblik pou sa, dan sèt zèr-la. Voilà, exactement. Ouais, ouais. Mé si ou ariv 10 zèr, alor ke kalm, la, i bouz pa tro, la. Ah, lé pa tro sa ankor, ouais. Dial Seggae, Dial Seggae. Si ou lé dan l'artiste de la semaine, ou lé artiste de la semaine, hein, c'est-à-dire donc toute la semaine, i sava, ouais, du samedi au vendredi. Hein, in pé d'moun, défoi, va di, té, ah, fatigé, ouais, boug la. Non, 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 tout bann klip, ni la, i resort tout pou lokazion. É lémision tou lé zour, du samedi au vendredi. Sé vréman out semèn, hein, sé vréman out semèn. Pa kas pa, parske moin osi mi vèy. Ah, ben oui. Ouais. É an plis, ou na lé dé, ou na Kanal Austral d'in koté, Piment TV, na dé télé, li, a koté. Voilà, moin na dé pin èk dé bèr. Ou na dé pin èk dé bèr. Lequel est le pain, lequel est le beurre, je sais pas. Ouais. En tout cas, i fé plézir parske ou, kan i parl de Piment TV, ou koné, kan i parl de Kanal Austral, ou koné, bien entendu. Lé dé, mi koné. Mi koné, bien sir, bien oui. É kan ou lé artiste de la semaine, sé pou parl, bien entendu, de out mizik, hein, mé plito, konm nou di toultan, hein, de tout sak i gravit otour de ou. Nou na tandans a dir ke sé out antouraz, hein, in pé konm si ou néna in kaz, ou néna in klotir otour, hein. É ben, la klotir la, ben, li fé parti intégrant de la mézon, li, hein. É ben, le shantèr, li lé parèy, li lé son shantèr, pi li na son antouraz otour. Ben oui. É son antouraz otour, la pèrsone i anparl pa zénéralman. É la, kan ou lé dan l'artiste de la semaine, konmsa, voilà, ben la, ou koz in ti pé dé zot. Ben oui, ou gingn lash anou in pé osi. Voilà. Donk, sa, sé konbien d'album, sa ? Sé mon katrièm. Katrièm album, hein, katrièm album. Fine sorti. Mé la, sé vréman album, hein. Parske o débi, moin té fé maxi, moin té fé dé sink. Ouais, dé sink tit, hein. Voilà. É la, sé in nèf tit, hein. Voilà, in nèf tit. Voilà, in nèf tit, i apèl Dial Seggae, de tout fason, hein. La poin. Sé Dial Seggae. Le tit de l'album i apèl Donn amoin la min. Voilà, Donn amoin la min. É ke néna déza le klip sur Kanal Austral, voilà, je crois. Voilà, voilà, exactement. Non, non, ou na dé troi klip ou in, dé. Ah, é koman, mi koné. Ouais, ouais, in, dé klip. De tout fason, li la atann mèt tout an plas la pou gardé lékèl sa pas in instan. Mi koné pa ankor, moin, la, hein. An plis. É, mi vé dir, CD lé produi par David Louisin. Exactement, ouais. David Louisin. É ansuit, néna in moun tann fé dézord lot koté laba, mi koné pa, in moun i koz. Sa, i koz. É apar David Louisin, kisa lavé ankor otour de sèt album-la é zénéralman otour de ou, kan ou fé de la mizik, hein ? Ben, néna mé mizisien osi, ke lété la osi sur l'album-la, mé le pli gro aranzman, li, lété David ki la fé le pli gro aranzman. Ouais, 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 hein. Voilà, apré, shakinn la mèt son ti grin d'sèl, moin, moin lavé lé mienn. Bon, David la fé le pli gro travay. Apré, moin na mon batèr osi, ki lété la osi, li la mèt son ti grin d'sèl osi. Apré, moin na mon tonton ke dopi le débi ke li lé la. Isi, li la mèt son ti grin d'sèl osi. É li lé mizisien osi ? Voilà, ouais. É li fé koi, li ? An fin de kont, sé ki ? Out tonton ? Mon tonton, li lé mizisien. Ah ouais, mé kèl instriman ? Ah, li lé basis. Ouais. Voilà. Anfin, li zoué in pé tout, mé plis basis. Ouais, ouais, ouais. Mé li, sé, an fin de kont, le group Dial Seggae, sé li ki lavé form sa. Ah bon ? Voilà, ouais. Parske Dial Seggae, avan d'èt Georges Marie, sété in group. Voilà, exactement. Ah, dakor, dakor, dakor. Mé le group, li lé ankor la, mé mi vé dir, bon, mintnan, ou koné, pou lé konsèr, la pi tèlman. Mintnan, nou sava dan in stil ou, koman dir, na plis de plato. Ouais, ouais. Donk, néna in sèl group. Li akonpagn plizièr artis. Ouais, ouais, ouais. Bon, bin, apré, ou koné, ou an tan ke shantèr, oblizé de kour dèrièr. Bien sûr, hein. Sinon, ou rès atèr, ouais. É donk, ou néna in pakèt d'artis konmsa i suiv aou, voilà. É ou néna dé fidèl konmsa avèk ou, dé jan lé la dopi lontan, la. Ah oui, bin, dopi 2007, oui, néna bonpé. Hein, dopi 2007. Ah oui. Apré, néna dé jan i suiv anou osi sur lé rézo sosio. Bon, shak foi nou néna in ti konsèr, bin, nou klip, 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 bin, soi nou pas tèl plas. Mé toultan, la plipar di tan, lo bann demoun lé la. Ah, ou néna dé jan osi, dé fan konmsa, i suiv azot partou a shak foi. Toujour. Partou Saint-Joseph, la plipar di tan. Zot néna zot piblik. Si zot i gingn, si zot i gingn, zot lé la, zot. Ouais, ouais. Voilà. Ouais, ouais. Apré, si néna in ti lanpèshman, bon, zot i vien pa. Mé la plipar di tan, nou lé toujour la. Ouais, ouais. É an parlan de klip, zénéralman, kisa i fabrik out bann klip, hein ? Bon, alor, o débi, sur mon promié album, té in gars i apèl Willy. Willy. Willy Gédéon. Ouais, ouais. Apré, moin la u David Saïd, mon bofrèr. Ouais, ouais. É la, pou sèt ané, moin la travay avèk in ot marmay Monastèr. Ouais, ouais. Hein ? Maï-Paul. Ah, dakor. Ok, ok, ok. É ou san ant shak prodiktèr, parske i apèl sa in prodiktèr, sélui ki fabrik dé klip, hein, é in diférans artistik ou teknik mèm ? Si, néna, bin, an fin de kont, mi sa pa di lé troi i travay parèy. Shakinn na son manièr de travay. Apré, ou koné, mintnan, néna kalité mashine i sort, bon, bin, tout demoun i éséy mèt azot, ouais, kalité limaz, kalité limaz, néna in afèr i zoué, apré, bon, mé sé sa, an fin de kont, i zoué lo rol osi. Apré, mèm pou la télé isi. Ouais, ouais, bien sûr. É pi, lo bann prodiktèr, zot néna in sansibilité in pé diféran. Néna inn lé in ti pé plis dan in imaz, i bouz in ti pé plis, é dot lé in ti pé pli lan é tousa, ouais. É tousa, zénéralman, sé kan mèm asé profésionèl, mi pans. In profésionèl, ouais. Ah oui, parske kan ou i travay dopi gran matin, 8 èr, i larg aou lot soir 7 èr, di, par kont, la pankor fini, ou va vien. Ah, pou lé priz. Ah oui. Ah ouais, ouais, ouais. Défoi, i mank solèy, é soi la pa asé, la patati, la patata. Ah ouais. Non, mé tré konpliké. Mé apré, vé dir, koman sé dé koma ou gingn in bon produi a la fin osi. Ouais, ouais, ouais. Parske lo gars, li di, oh non, li vé pa sort ninport koi, li travay son travay, li koma. Pou fèr in bon klip, de tout fason, pa de sekré, i fo pran du tan. Mé, exactement. Du tan à la captation, c'est-à-dire kan i film. Apré, i kas sinpleman pa. Voilà. É pi apré, o montaz osi. Hein ? Voilà. Voilà, voilà, voilà. É kèl morso konmsa ou té fé ékout anou la, la ? Né la fine di amoin laba la, donn amoin la min. Bin ouais. Hein, sa sé in featuring sa, avèk David, David Louisin. Bin ouais, mé zot dé toujour marsh avèk. Toujour travay avèk dopi avan, koman. Hein. An fin de kont, se morso-la, sé in morso ke, koman, in zour si kamion, in lèr la pas konmsa, mon tèm la fordone. Apré, moin la anrozistré. Apré, moin té antrin fé ékout ali. Hein. Apré, di amoin, ouais, lé pa vilin, lé. É apré, du kou, bon, ma rant an studio, koi, fin 2012. Parske lalbom la pran kan mèm, la rès kan mèm in an studio. In an studio, ouais, fabrik lalbom ? Ouais. Hein, parske lavé dé morso désou, té pankor ékri antretan. Voilà, exactement. La ékri pandan. La tir dan ta. Dakor. Ah bon. É lo morso Donn amoin la min la, ma di, ma fine ékri in parti, plis lo refrin. Mi di, bin, koté i désid, di amoin, bin, lé bon, li va fé in afèr. Ouais. Landmin, téléfone amoin, di, mont, vien ékout in kou. Mi fé, ah, bin, lé bon, lès konmsa mèm. Ah oui. Ah bon, alor, bin, ékout, nou ékout sa tout de suit, hein, Dial Ségué épi David Louisin, ansanm. É lo tit i apèl Donn amoin la min. Donn amoin la min. Bin, ni la, mark sé morso papié té la, ma pankor fini, mi trap lo morso papié, fine alé avèk. Non, i vé dir mémoriz. Sé tèlman rapid. I vé dir mémoriz, la. Donn amoin la min. Lé bon ? Pa de sousi. Ok, nou fé tout de suit. Donn amoin la min. Mé dan out sinplisité, èk mon timidité, moin noré zamé pansé k'ant nou noré konkrétizé. Sé vré ke mi avou, moin na santiman pou ou. Mi té koné pa gaté koman falé abord aou. Shak foi mi té kroiz aou, mi té tranm de partou. Inposib di aou vréman sak mi té resan pou ou. Mèm si lamour i ran fou, sa mi vé partaz èk ou. Mi vé prouv aou sak mi resan pou ou. Ou lé mon doudou. Donn amoin la min, aou mèm mi èm tou lé zour. Ma di aou je t'aime, séré kont moin, na fé nou bonpé kalin. Donn amoin la min, aou mèm mi èm tou lé zour. Ma di aou je t'aime, konm in loséan, oui, mé dan mon kèr doudou, lé ranpli d'amour pou ou. Donn ali la min, aou mèm li èm tou lé zour, li va di aou je t'aime. Séré kont li, va fé ou bonpé kalin. Donn ali la min, aou mèm li èm tou lé zour, li va di aou lamour lé for, zot i konsidèr azot konm in trézor. Lamour sé in long fil d'or ki briy ziska la mor. Santiman lé for pou zot, zot i form in sèl kor. Di ali, di ali tou lé zour, mi èm aou mon amour, mi vé gard aou, nora poin rien ant nou. Ékout sak mi di aou, mi vé partaz èk ou, mi vé prouv aou sak mi resan pou ou, ou lé mon doudou. Donn amoin la min, aou mèm mi èm, tou lé zour ma di aou je t'aime. Séré kont moin, ma fé nou bonpé kalin. Donn amoin la min, aou mèm mi èm, tou lé zour ma di aou je t'aime. Konm in loséan, oui, mé dan mon kèr doudou lé ranpli d'amour pou ou. Donn ali la min, aou mèm li èm, tou lé zour li va di aou je t'aime. Séré kont li, ma fé aou bonpé kalin. Donn ali la min, aou mèm li èm, tou lé zour li va di aou je t'aime. Konm in loséan, oui, mé dan son kèr doudou lé ranpli d'amour. Donn amoin la min, aou mèm mi èm, tou lé zour ma di aou je t'aime. Séré kont moin, ma fé nou bonpé kalin. Donn amoin la min, aou mèm mi èm, tou lé zour ma di aou je t'aime. Konm in loséan, oui, mé dan mon kèr doudou lé ranpli d'amour. Donn amoin la min, in morso avèk David Louisin. É nou lé bien instalé la, ou la vi koman nou lé trankil la, hein. Koz in ti pé. La ou di talèr, le pti si le gro, lé bon. Ben voilà, ma zamé été osi alèz konmsa, hein. Toultan i vien mèt amoin in pé partou, hein. Zordi ma di amoin shoizi ousa mi asiz. Bien sûr, on a raison. Ah ben oui. Ah, tant qu'à faire. Dial Seguin. En tout cas, nou lé kontan d'avoir aou zordi dan lémision, dan l'artiste de la semaine, hein, puisque... Moin lé bien kontan d'èt la osi. É parske lé inportan d'èt l'artiste de la semaine, parske kan ou lé la, sé, konm nou la di, sé pa pou parl forséman de ou, mé tout bann demoun i donn aou in koudmin tout lané, pandan... Parske si lé pa banna, moin lé pa la osi. Voilà, voilà, voilà. Épi, pèrsone i parl pa de zot, tu vois. Ben non, mé défoi, i fo parl konm ou di. Donk, i fo ke nou di aou, vien, é nou donn aou in semèn pou koz de zot, hein. Bien sûr. Pou koz de zot, hein. É kan ou lé artis, kan ou lé mizisien, shantèr konm ou, voilà, hein, la fami lé inportan. Lé plis k'inportan. Ouais. Parske si banna i soutien pa ou, la ou lé rien. Ouais. Ah oui. Imazine shak instan ou bezoin sorti, alé fé in prestasion par la. Une vidéo, bah, apré, i konpran. Ouais. Oui. I kri in pé, oui. Ah ben, sé normal. Ouais. Ah ben oui. Apré, non, ben, apré, lé bon, i rovien apré. Lé bon. Apré, ben, la mizik, lé koman, ou konpran ? Ouais, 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 ouais. La mizik, sé parèy, hein, sé in pasion kan i pran aou, ou oubli tout zafèr a koté défoi. Anfin, oubli, oui é non. Fo pa oubli tout. Non, fo pa, zistoman, fo pa, hein. Sinon, apré, fo dan le fon. Ben voilà. Ben oui. Non, i fo gingn fé le partaz. Normalman, lé bon kan ou fé le partaz. Ouais, ouais, ouais. Ou na le koté la mizik, apré, ou na le koté pèrsonèl osi, ouais, i fo gingn ariv a zér lé dé avèk. Ben oui, bien sûr, hein. Anfin, ou na troi koté. Ou na in koté pasion é sak ou yèm, la mizik. In ot koté, i fo bien travay, parske dan la vi, i fo bien travay. Ah, ben sa, ah oui. Pi, de lot koté, ou na la fami. Ou na troi zéléman, troi zantité ki fé ke ou lé oblizé de zongl avèk lé troi, hein, kan ou lé artis. Exactement. É la, défoi, lé pa fasil, hein. Ah, ouais, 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 ouais. É sirtou pou ékri nèf morso, in an pou fabrik lalbom. Té, i vé dir ke li lé bon mèm, hein. I fo ékouté pou voir. I vé dir ke lalbom lé bon. É si, oka mi di aou fé in ti a capella pou moin, kèl morso ou èmré fé an a capella tout de suite, la, konmsa ? Bon, ninport, ben, ma fé Donn amoin la min, apré. Donn amoin la min ? Ben. Hein, ben, alé, lé bon. Mé dan out sinplisité, èk mon timidité, moin noré zamé pansé k'ant nou noré konkrétizé. Sé vré ke mi avou, moin na santiman pou ou. Mi té koné pa gaté koman falé abord aou. Shak foi mi té kroiz aou, mi té tranm de partou. Inposib di aou vréman sak mi té resan pou ou. Mèm si lamour i ran fou, sa mi vé partaz èk ou. Mi vé prouv aou sak mi resan pou ou. Ou lé mon doudou. Donn amoin la min, aou mèm mi èm, tou lé zour ma di aou je t'aime. Séré kont moin, na fé anou bonpé kalin. Donn amoin la min, aou mèm mi èm tou lé zour, ma di aou je t'aime. Kom in loséan, oui, mé dan mon kèr doudou, lé ranpli d'amour pou ou. Ah, Dial. Atansion, non, ouais. Ah la la. Ah, zordi bien instalé konmsa, on di, ah la. Sa, i fo nou dir tout banna, sé ke lé trè konpliké de shanté an a cappella, konmsa. Ouais, oui. Lé pa fasil, lé pa évidan, hein, konmsa, de shanté konmsa san la mizik. Parske la mizik i èd aou a shanté, é la, kan ou pran in mizik konmsa, ébin, oui, mé le morso, ou adapt aou. Voilà, mé le morso, sé out morso. Donk, ou koné ali par kèr, ou la, ou koné ali bien, ou la. Ouais. Hein, ou la fine fredone ali dé soir é dé soir, dé soir, avan dormir le soir é avan lévé le matin. Exactement. Hein ? Ouais, ouais, ouais. Sa, sé in métié. Pé dir sa in métié shé ou ? Pou dé sèrtin, oui. Ouais. Pou moin, non, pèrsonèlman, parske moin, la mon métié, ouais. Ouais, ouais. Mé pou dé sèrtin, oui, sé in métié, la mizik, sé in métié. Ouais, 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 hein. É dan out morso la, mi san in ti pé dé ti konotasion de David Louisin dedan, non, hein ? Non ? Mi tronp amoin. Bon, ou koné shoz. Oui. David, li koné bien ke sa fason d'ékrir, épi, parske moin, moin té shant la shanson in manièr, mé li, kan ma rodonn ali la shanson, li di, bin, hein, éséy de shant konmsa, ta. Ah ouais, ouais. Mé tout le morso i pas mié osi. Ouais, ouais. In ti koukou alor David Louisin, alor. Ah, bin, ali touzour, de tout fason, mèm la, si mi pé pas la fanm, nou rofé pou li. Dakor, alor. Ou pé pa oublié, sa konm in frèr, sa. Ah ouais, ouais. Oui. Dakor, ok. Dial, Georges Marie. Donk, du kou, ou koné kan ou lé isi, ou profit tout de suit, hein. Si néna in moun la bezoin ou fé in ti spèktak, in trik konmsa, i lès in niméro de téléfone, i rann sèrvis, bien sa. Si zot la bezoin moin, lé pa in sousi, téléfone amoin, le 06 92 67 84 54. Dakor, alor, ok. De tout fason, Richard la mark, konm dabitid, hein, voilà. É de tout fason, nou fé tout, mariaz, batèm, kominion. Dépan si lantèrman osi, pétèt, la fé. Ah bon ? Bin, si la pèrsone i demann. Ah, ou koné, lontan, moin té zoué gitar, moin té zoué piano dan lé zégliz, moin, hein. É avan, té zoué pa sa kan navé lantèrman. Épi sé dèrnié tan la, oui, zoué. Ébin, la fine apèl amoin, moin fine zoué dan légliz lor d'in lantèrman. Moin néna in kamarad la, mi sa pa sit son non, mé li la di amoin, li, le zour li mor, li, kan son kor i sort, li vé son morso, li zoué. Ah bon, li néna son morso, li fine préparé. Ouais. Lé bon, alor. Mi sit pa le non, mé li va rokonèt ali. Lé bon. Ok, mèrsi bokou alor, hein. Sé moin ki remèrsi aou. Fé anou plézir d'avoir aou zordi dan l'artiste de la semaine, mesdames et messieurs, Dial Ségué. Ok ? Pa de sousi, nou artrouv. Ok, é bien antandi, nou nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision pou l'artiste de la semaine.